Malawian Camera. Maviete. Anyway, nkhani ili chonchi. Poyambirira Viete anasonkhanitsa ndalama zichanetu kukwana I think 20 chakuti million. Ndikunena kuti ndalama iyi tikufuna ndithu tigule ufa, tigule chimanga, kuchigaya bwinobwino, kenako kupanga ufa uja ukaugawa ku Malawi. Ndi process imene ijayo zachitika, then panapezeka kuona kuti anangolemba pa FB kuti mawa tikagawa ufa kulikoma island, tiyambira kulikoma island. Then afterwards kenako anazamenyanso message ina kuona kuti zikuoneka zoti atikaniza amati boma la MCP lakaniza kugawa ufa ku Likoma Island. Poona kuti sitima boti Ilala yaonongeka. Ndiye live 8 o'clock. Ndiye sarana wake alongosola eka. Ino mokurepa bwanji. Maviete. Okay, Maviete. Today is a sad day. Lelo ndi siku lokhumudwitsa because yesterday my wife's grandson passed away. He was only less than a month old. So lero simainaso kubwera pano kumapanga malaivi wa chifukwa ndagweda zovuta zukulu wa zanga osachepera mwezi wamwalira. Ndiye simainaso kumapanga mavidiyo chifukwa ndikulira maliro kwachitika zovuta. Koma I'm forced to be here with you guys. Akazanga nanyembera phone ndamteni mundiperekeza kujeni. Ndikapange my funeral arrangements ndawuza kuti ayipitani. Ine ndifuna ndakwenda Maviete. Instead of being with my wife to go at the funeral, I choose to be with you guys here right now. And I hope mujitenga chintu cha serious. Pake zomwe mabanga baba zimakanga zoseka zoserewa zopanda tanthauzo koma no zinthu zizi ineyo imazitengera serious. Mukudziwa kuti timasonkhetsa ndalama zoti tigule ufa amenewu sitimaugawa kumanga kugawa anthu iyani. Ufa amenewu ntchito yake inali kuti upite kwa anthu omwe akufunitsitsa ufa. Ndiye fe unoko Maviete tonse tinasonkha ndalama. Tisonkha ndalama zija panali vuto limodzi. Vuto lake lalaona kuti ndi ndani amene tingamukhulupirire kuti tingatenge ufa uja ndikumpanga trust ande munthu uja kuti ngati ufa uja ukaufikisa pandani anthu amene akufunisisa. Nditiyang'anisa naona kuti Malawi atuluka chinyengo. Anthu ambiriwa tikatumiza ufa uja akaugula audya kapena atenga ndazi zawo basi. Ndalama zomwe atatengezo kuti akapangiriza ikanthumba basi. Koma kulapita ufa kosalani kosazipita. Nditakhala pansi tinaona kuti munthu amene ifeyo tingagwale naye ntchito mokhulupirika andi munthuyo kuonesesa kuti ufawo akaufikise.
Ndipo ufa umene uwu akaufikise ifeyo tinapeza Boni Kalindo the DC ndi timu yake ya Malawi First kuti akhale anthu amenewo okagawa ufa uja chifukwa anthu amenewa ndamene timakhulupirira ndani ifeyo kuti anthu amenewa sangabe tinamuza Boni Kalindo uja analogizana nazo because nayeso amayang'anang'ana thandizo limene lili kuti akathandizire anthu ku Nkatabe ku omwe anathamangisidwa ndi yani aboma ndi anthu aja anaibe kupita anthu aja anangopita kukakhala kuti kukachali chikena lake komanso kuliko ma island koma njala yavuta chifukwa anthu saganizirako ya saganizirako ya ndiye tinaona kuti tigwire ntchito ndani ndi Boni Kalindo komano munthu amene tinatenga nambala yake kuti timwimbire Boni Kalindo anatenganso nkhani ija ndikupita naye kwa mayi Kabwira ati Jesse Kabwira Jesse Kabwira akuti kumamuuza munthuyo kunena kuti inu ufa mufuna gawe ndi Boni Kalindo ufa umene uwu andipase ineyo ndigawe ineyo amayi Kabwiracho ndine munthu yenazamfunsa kuti iwe amayi Kabwira adziwa bwanji kuti tikupanga za ufa ati aona mayina pa Facebook ndizinalangana ndiona ndineyo ndi amayi yanga nda MCP kwathu ndi ananimbira kuti Akabwira kumandiuza kuti izinthu zisapange ndi Boni Kalindo ya so na amayi Kabwira adziwa bwanji kuti izinthu zitimapanga ndi Boni Kalindo haya ndi Boni Kalindo ananimbira phone wambazaza chitikazo nkhani ijatu yafika ku MCP amayi Kabwira kuti ine ndiwakuba ati ndiba chimangacho koma chimangacho tiyapase iwo agawe amayi Kabwira ndi apa pamene zatene musaunongeka ine ndikuti hoya inenso ndimafana kuimbira inu phone kuti ndizikuze zimene zizi kuti nkhani jasofika ku MCP pomwe zinthu zimafana tingopanga ifeyo sizachipani bobo koma kapeo ataini mafana MCP ataini tipange zoda because kuno kwamera kuno kukula Malawi omwe amakonda dziko lawo omwe amakonda dziko lawo ndipo mmene ankapereka ndalama zawo ankapereka ndi mtima wonse chifukwa amadziwa kuti ndalama zija zipita zikathandiza ku Malawi because nawonso akamakhala amadziwa kuti ku Malawi sizilipo ndiye tinasanga kuti kuli ku Maryland ndiye magawa MCP achaona kuti chimanga chili cha ufa uchatakaniza paka maufuna ufa ucha kuti akagawe ndiwo takaniza anaona yatena lere yathu because ife titapanga mgwiza domene huu tinapanga advert tinapanga advert yetu kuda advert imene tiichite kuti anthu akufuna kwabwino omwe ali ku Malawi ati kuthandiza chifukwa tachithandizo komwe athandizazo
sikangathandize Malawi yonse ya koma sodi tingathandiza Malawi yonse koma at least tingatikupeza ifeyo tingatikupeza ifeyo anthu ena koma amene alofuna kwabwino kupanga nawo zili zimene ndikuna tinachita advert advert iyi anapanga ndi Mr. Boni Kalindo advert imene anapanga ndi Mr. Boni Kalindo. Hello. Yo. Pantendere tiyeni tikondwenso limodzi ndi nthawi yoti tigwirane manja mu chiutandi lingalitu la kukora kanira mumodzi muli mphamvu. Nthawi ya mavuto tiyeni tionetse chikondi. Pantendere tiyeni tikondwenso limodzi ndi nthawi yoti tigwirane manja mu nyengo yowawitsayi pomwe anzathu akuvutika ndi njala mzigawo zosiyanasiyana mdziko muno pofuna kuonetsa chikondi chake komanso kukhudzika ndi mavuto amene tikumana nawo. Amalawi First, the people first, motsogozedwa ndi JP komanso Amalawi akufuna kwabwino omwe ali mdziko la America akhale ndi ulendo ogawa chakudya kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi kusowa kwa chakudya kuyambira pa 1 April 2025 kulikoma Island ndipo pa 4 April kunkhata Bekasasire kwa TM Bwana komwenso anthu ambiri akukhala pa msasa wina pa tchalichi cha Livingstone ya CCAP atawonongedwa nyumba zawo. Ndipo pa 7 April 2025 thandizoli likafikiranso anthu aku Nsanje. Pa 8 April 2025 kuchikwawa kwa Chamananga pamene pa 9 April 2025 kuzomba pa Masongola. Tiyeni nafenso tionetse chikondi chathu potenga nawo mbali ndi thandizo la mtundu uliwonse ndipo thandizo lathu ndi lolandiridwa. Pofuna kudziwa zambiri yankhulani ndi Boni Kalindo pa 0993650005. Malawi First, the people first, motsogozedwa ndi JB komanso Amalawi akufuna kwabwino omwe ali ku America kuyika miyoyo ya Malawi patsogolo mnyengo yowawitsayi. Ndipo chikondi ndi chinthu chimodzi chimene chili choposa china chilichonse. Tiyeni tigwirane manja pa nthawi yowawitsayi. Ya ndi napanga advert imeneyi ndiwo atamva zati koma Island anamuuza ujeni wawo DC wawo kuti atikanize. Ndiye chomwe chonena kuti ala processors anapereka matumba aulere pamaphatikiza matumba amene tinagula kuti pa onse akwane 1000 koma amanena kuti iwo akhala osegula Friday, Saturday, Sunday ndi Monday akhala otseka chifukwa kuli Idi. Ndiye ife kunoko timaspize kusakasaka ndrama zoti titumize kuti kumeneko rate yabwino chifukwa rate ninakuza tsiku limene inasinthiratu panopa kwacha yagena mphamvu. Ndiye Boni Kalindo anapeza kuti chimanga ufa ujana kautenga bwino kuyika m'matraki kutenga bwino cholinga chinena kuti Sunday Zulu azikhala kuti ali ku Zuzu. Lero azikhala kwela Ilala kufika mawa ufa wafika kuti kulikoma chifukwa kulikomako njala yavuta. Wazika kuti DC yakumeneka kulikomako akaniza mpana kukawuza maujeni anthu aujeni Ilala kunena kuti Ilala yatani yaonongeka. Koma the good news ndina kuti achina Boni Kalindo ndi timu yawo ya Malawi First instead of kudikira mawa kuti azipita kuti kulikoma lero ananyamuka kupita ku Nkhata Bay. Ndiye ndifuna mumve kumeneko kuti Boni Kalindo wayankhula kulichani kumeneko ndi kukampu kuchalichi cha CCP koma kukhala anthu amene athamangisidwachi. Ndiye mumve kuti mmene Boni Kalindo anati kuchani.
anu kuchokera ku kampu kunoko kuchokera kwa akampu manager Aban bambo waima apa yamene anandiyimbira ilifonso kunuuza zonse zimene mukukumana nazo pano choncho ife Amalawi First limodzi ndi anzanga wamene ndabwera nawo kuno titayamba zimenezi tinayimba foni ya Itali kupita ku America. Ku America kumene kukuli Amalawi akufuna kwabwino oponda ziko lawo amene akulira masana ndi usiku kukulirira nino Amalawi. Titawapempha kuti kukasasire kumene kwa anthu athamangisidwa kumalo kwawo akutengedwa ngati ndi agalu, akutengedwa ngati ndi mbuzi, akutengedwa ngati ndi nkhumba, akugona mu chalichi cha Livingstone ya CCP opanda zimbuzi, opanda mabafa, opanda zakudya. Anzathu wa ku America mosokozedwa ndi JB oyimba wina wa kuno ku Malawi. Oyimba wa kuno ku Malawi koma amakhala ku America anasonkhasonka ndalama zawo ndipo ndalama zokwana 25-26 miliyoni. Koma chifukwa ndalama zikanakhala pamwamba koma chifukwa cha kusinda kwacha ndalama zinakhanga tizabwerera mbuyo. Ndipo ndalamazo ndi zimene zakulidwa ufa umenewu tinayenera tikagawe kulikoma, tigawe kuno, tikagawe ku Msanje, tikagawe ku Chikwawa, tikagawe ku Blantyre, tikagawe ku Zomba. Kotero kuti tikachoka pano ulendo tikupita kutumati kukafukule kumene kosomawa tukagawa wanthuso ovutika chithandizo chochoka kwa JB. Tanena ni kuti JB. Inu munyake munasamba kuno koko tikuti JB. Ndi amene wapereka chithandizo cha ufa matumba 1059 amene tikugawa. Kotero kuti kuno wina afune asafune lero tikusiya matumba okwanira 300. Pempho lathu ndi iri kulandira zolandira ndi kugulisa ndi soka. Kulandira zolandira ndi kumaziba ndi soka. Kusolanga likhaleso ili kodi katundu amene akumabwera pano osiyana mukumadya ngati pakampu kapena mukumadya payekha iziwe so chimenechi mukumadya ngati kampu si mukudya payekha kotero kuti izi palibe kumugayira banja lina liliyonse tiyike ngati pagulu akampu manager anu ni munthu wabwino ndikupangiratu izi chifukwa sitikufuna mawa tizambe kuti iye akampu manager atengapo matumba asate akampu asabwenzirawo akukusungani bwino sijonje tikumvesa sana matumba amene tisiye pano ndi okwanira 300. Ndipo chikhulupiriro ino chokuti awa ndi timu yawo akuyendesa bwino zinthu ndachiona chifukwa titalowa patapezanso ngati muli matumba tina tachimanga chokuti imene mukumakupirana phalala. Komanso sitilekeza pombo si JB-yo apo ationa tili kuno tikamuuza kuti anthu akumeneko akusowa zimbuzi, anthu akumeneko akusowa mazi. Kodi pano tikabwera kuti takumbapo njiko chikali moto chijakubwera pano ndikukuma njiko ndikukumangirani njiko ndikukupasani mazi si azimayi simachapa matera simachapa zovala. Komanso malo ogona mmene tayendera mkatimu ndi mofinyika kwambiri. Ndipo pano pa matenda ndiye ndikutapa kutaya kuti zingopasana. Komanso ifeyo pa chikhalidwe chathu zimvereni ntolo nokha mavuto omwe akumana nawo anthu pa kampu imeneyi. Ndiye zinthuzi mmene timatumiza sitimangotumiza kuti for show busy
kamena kuti social media ai anthuwa ndi anthu enieni omwe akuvutika. Ndalama zimene zatumiza ndani? Amalawi amene ali ku America. Ngomva chisoni. Ndiye ino aboma la MCP mukuganiziranji chithandizo kuti chikafike kulikoma? Anthu akulikoma akuvutika chinkati na kusankha. Chifukwa kulikomako ndikoti ndikovuta kufikako. Chithandizo sichimafika. Ndi chilumba. Olo mukakwera Ilala muyikwera 8 koloko madzulo, muzikafika kulikoma 7 koloko mmamawa. Nendika ulendo. Ndentha kumene koko mukaganizira kucha. Ndinakata kumathira maphuzu apa koma ndanena kuti munthu ine ndagweredwa bjani, ndagweredwa zovuta. Munthu ine ndikulira. Ndiye programu hii ndapangira kuti muone progress chomwe chikuchitika. Akachoka pamenepo akupita ku Mzimba, akachoka pamenepo apita ku Nsanje, akapita kumeneko apita ku Chikwa, akapita kumeneko apita ku Blantyre, akamalizira kuti akamalizira ku Zomba. Nde what am I saying? Apa nkunena kuti tiyeni tipitirize kupanga zonse kupanga. Amalawi ife ndife anthu ogondana. Samalolezi silu za ndale izi. Samalolezi silu za ndale izi. Zisilu mbuzi. Azitipangisa tizidana. Kapena azitipangisa ife kukhala life yotsiruka. Amayi mazoti ife zinthu timazisata. Koma mukazisatira kuti. Mala siziko lozisata. Ndiye munthu ungakhala ukhandi lozisata mmutumu ziko lako. Sili kumakumlola. Inenu kumva chisoni kwambiri kuti panopa tikukamba za chimanga. Tikukamba za ufa. Anzathu akwera chomboto amapita kuti kumwezi. Anzathu tu science and technology nafika posa uzana. Ife tili kuti kufa komwe kuja muzofa chani? Awa andalewa. Ndiye ningofuna kupanga niwoni kunena kuti IMCV akufuna kubera mavoti. Ndipo abera kale. Ngati sitipanga mademu anyo kuti tikaone kuti musimatematiki muli chani. Kachale mnanchosera njinjiro. Ana bero ntale manja siti kumfuna. Anthu inu mabera mavoti. And in no opposition, please, let's mobilize. This is not on. It's not on. And we know my kuvutika afika posa uzana. This is not on. Komanso mwamvakale mu video ija kuti akalindo anena kuti kumeneko anthu alibe mazi, alibe zimbuzi, alibe kophikira be chilichonse. Matenda so avuta kuti fuka wasa kugona church. Ndiye banji anthu ena afenso tione kumene kukutaka. Mukakonzera matoilet, mukakonzera mabafa, tapita ni mukaone ndi Amalawi anzathu amenewo. Choncho ndi kukhala. Sadikire boma mwene. Boma silinga kuthandize nolo pang'ono ndo wasama kuganizirana. Ine sinyankhola zambiri. Ndimafuna ngokuuzani kuti IMCP sakugwirizana nazo kuti ifeyo tukaufa. Zinthu zija zalowa ndale. Akamamva kuti JB akamona ngati kuti JB akufuna kuzakhala MP pati, afuna kuzakhala president pati,
ndakupangira izizi ndale iya ine ndale zako Malawi sinimazifuna ndipo anthu ngati inu munakhala ena bwezi ntchito ya ujene ndale jamukumayikana pekwezi ntchito ndi chipinjo ukhala president wako Malawi si chinthu chonyadisa kukhala president wako Malawi si chinthu chonyadisa ndiyene madabwa kuti anthu amene amalawa pamenepo amona ngati celebrity kwa iwo kuba kucha ndiye konyadisa kwa iwo kuzile menesa boka ndiye konyadisa koma munthu wanzeru ndi chipinjo ndene ndapita ndokalira maliro kwalichitira zovuta mzukulu wa akazanga watisiya ndimangofuna ngokuuza ndikunena kuti tiyeni ngati Amalawi tipitirize ndipo kukundu kuyamba chabe magaya ako America kunoko anena kuti chifukwa akuona ndi mmene zinthu zikuyenderamo andipanga support mavyeti chifukwa nawonso ndi mavyeti eniwo ndiwo ndiye ationesa ndiye Mungu khala choncho tikhala ndi zinthu zambiri kuno kubwera mafactory Malawi kubwera mega farmuwo titayambise ndife kuno ku America yetu mafactory yo tisegula ndife anthu akuti ako America tisegula kuno kuli ndrama tikuno zankhani wena ngasama kubuyiseni umwana ngati MCB ndi ife sekuno kuti ndi ndrama panga nditionesana yetu nangasema maona ngati kuti no ndi ndrama muzivuta ife sati ndi ndrama tinalemera kuno ku America kuno ndi ndrama mwene zichuluka maona banja menda pangirapo ndiye undu kungoyamba chabe nemujenjere kweneko funa chitukuko ku Malawi Malawi ndi ziko lokoma limenelo ziko losangalasa ona khalibwe kuli zinthu zokuti kuli ntchito kuli bwesife kunoko kulibe kunoko tinabwerera kunoko mavuto osati kuti tinabwerera kunoko kufe kuti tizasangalale timafuna ife tikakhala mayi tikamakhala timaganiza kuti zako Malawi kodi amene ibanja ali ku America zaka zonse kwa maganiza ku Malawi maganiza ku Malawi fande kwathuko de mafactory ma technology mafamu titapange ndife tikuphunzisani ife anthu aku diaspora ife tikuphunzisani mmene zinthu zimenera kukhalira salute Malawi